Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá hæli. Já, sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi. Og nú erum við komin í glímuna en Íslands glíma fór fram núna fyrir tveim vikum síðan og já, ég kom með glímukóngin sem var að vinna þetta í níunda skiptið hvorki meira en að vinna Góttu bless og sæll, Pétur Eyþórsson Bless og sæll Hvað segirðu? Ég segi bara fínt Herru, þú varst að vinna glímukóngin núna í níunda skiptið? Já, þetta var að hafðist að þessu ný Já, að þessu sinni? Já Já, ég meina ég ekki búin að vinna þetta alltaf, en ég múið að keppa í þessu síðan 96, þannig að þetta nú ekki garantir að maður vinna alltaf. Nei, nei. En hvernig hérna, þetta ekki alltaf sama góða tilfinning að vera, já, til að glímukóngur Íslands í þjóðar íþróttinni? Jú, það náttúrulega óvist ástæðan fyrir maður er að standa í þessu, er náttúrulega til þess að vinna eitthvað og alveg alveg líka mjög skemmtilegt að þegar mann að vinna eitthvað sem svona jafnt og tvísindi svo var það þessunni og það var ekta sett En hvernig, já þú byrjar í þessu hvað segirðu, 98, nei? Nei, ég byrjaði að keppa henni fyrsta Íslandsglímuna sem ég keppti í og það var 97 Og hvað varstu þá gamall? Þá var ég 17 ára eldi. Já Og hefur ekki stoppað síðan? En ég hef mist úr einu móti síðan En hvernig finnst þér glíman búin að þróast frá þú byrjar hérna að keppa fyrstu Íslandsglímunni 97 finnst þér hún verða sterkari með ári hverju, þetta erfiðar að vinna þetta eða já ég veit ekki maður var náttúrulega kunni ekki svo mikið þá þannig að maður svona það sem maður veit núna og ef maður hefði veit það sem maður veit núna þá kannski ég var sæði maður þetta öðru sér en hérna Þetta er hérna allan mjög svipað og búið að vera þannig en að færast svona milli kannski staða svona eins og þegar ég var að byrja þá voru aðalega Reykjavík og hérna Norðurland svona stærstu svæðin og núna þetta orðin Reyðafjörður og Ísafjörður og hérna Dalinnir það svona breytast svæðin svona eftir áratugunum En svo eru náttúrulega, já, það að koma virkilega ungir og sterkir glímumenn núna upp. Já, sérstaklega hóra eða fyrir núna, þeir eru þrír mjög sterkir þar sem eru að koma. Eða þeir eru alltaf búin að vera hann í nokkur ár og hérna var bara búin að vera svona, klúður alltaf, málunum bara sjálfur á mótum. Þannig að maður er ekkert að hafa fyrir að hérna, vinna á. Nei. Og bara reyksleysi á þeirra hálfu sem er svona að þeir eru svona að losna við þeir eru svona þotna á bak við eyrunni sem maður segir þannig að hérna þeir eru hættur að gera þessi nýlega mistök sem að og þarlendi verður alltaf bara erfiðar og erfiðari Já, nokkulega Þú mættir hérna já, Hjalta Þórun Ásmundsson í úrslitaglímunni og já, þið þurftu þetta ekki að keppa tærum fyrir þér Við vorum þrír sem var mestir sko, það voru hérna ég, Hjalti og Sindri sem að þurftum, vorum eftir ég raunni var þegar við fórum í hérna síðustu keppnina eða síðustu umfyrirna þá var ég sem sagt og dugði mig bara að gera jafnt við Sindra sem að er sterkur reyfningur og ég fór erilega bara á móti honum bara til þess að gera jafnt þar sem ég þurfti ekkit að hugsaði það og síðustu sekundinu þá lagaði mig þannig að þá þurftum við aftur að keppa Já. Og þá vann hann mig aftur og þá var ég síðan tapaði hann fyrir hérna Hjalta þannig að síðan vann ég Hjalta þannig að þetta var aftur svona hringur og við þurftum að fara síðan eina fyrir enn og þá gerðum við jafnt ég og Sindri sem var svona uppálega planið og síðan vann ég Hjalta þannig að þá hafðist það Já, nokkulega En þú ert allan að, já, virðist vera brjóta í sögubækunnar því að nú ert að, þú ert náttúrulega bara komin í hóp þess að, já, svaka jaxla gömlu góðu, Ingiberg, Jón Sigurðsson og Já, ja. Og hvað heit hann, Ólafur Haukur Ólafsson eða ekki? Já, En Þeir eru Óli vann þetta 5 sinnum og Ingibergur 7 sinnum Þannig að, þetta er ekki slefum félagskapur Nei, náttúrulega Nei, hvað
En hvað gerir þú fyrir utan það að glíma? Ég er að vinna bara svona dagstaflega eftir að minna þá bara í vinnu eða úst hvað hvernig reyfumar Já og líka reyfingu bara? Ég er náttúrulega aðlega bara í, ég er að vinna hjá nýherja bara í tölvunum þar og venjulegri tölvunum, tölvunarsta vinnu og síðan ég þess að milli svona með æfingunum þá ég að æfa í hérna elljóðalunum með bootcamp og gera það núna síðustu svona 5 árin Já. Ég var alltaf að æfa með hérna Stefáni Jónssyni sem að var þjálfarinn hennar Ástísa Hjálms og það sem ég gerði hann nægilega að því sem hún er hann er alveg, ég lærði til þess að vera íþróttamaður kemur frá hún Já. Og þannig ég hefði svona mjög góðan grunn þaðan og hérna síðan bara að því að það tók svo rosalega tíma að vera að æfa með þeim og þú má kannski komin í þetta því að ég var komin í þetta mest þá var þetta nálgast 20 tíma á viku og síðan fann ég bara að ég gat náð sæn sambærilegum árangri með því að vera í bootcamp og vera þar bara einum þriðja tímanum sem að ég eitti í hérna æfingar með stefa Já, þannig að þetta hjálpaði mikið inn í glímuna Já, ég sko aðlega líka bara, húst, þegar maður svona, húst, alveg eldri og hérna, hefur ekki tíma þess að vera að hérna, 20 tíma í viku í æfingum, þú veist, komið fjölskyldu og fleira, þá er bara tíminn orðin dýrmættin og maður hefur ekki tíma til þess að vera standi í þessu nema að séð atvinnum að þess, þannig að ég var bara að finna mér eitthvað aðra æfinga aðferðir sem ég get náð sambærilega árangri á stytti tíma. Já. En þetta alltaf, já, sama í hvað íþrótta það náttúrulega, já, erfitt að, já, fá fjáraslega stuðning bara þannig að maður geti verið að stunda sína íþrótt og kynna hana á fullu. Já, náttúrulega bara ég alveg vonlist að vera, að ætla sér að vera atvinnumaður í, nefnum að setja í fótbolta eða eitthvað slíku, þú veist, alveg sama hvort þú ertir inni, með sér þó svo þessi sem eru að styrki okkur, þeir eru nú ekkit að, og einhversum góð launum heldur, þannig að þetta verður að vera svona 50% áhugamál kannski og ef þú farði eitthvað pening þá það bara rétt svona til þess að slá í tappið Já, en svo í já, hvenna megin þarna í Íslandsglímunni þá var nú glímudrottningin núna hún Sólveig Rós Jóhannsdóttir og hún var að vinna þetta hvað í þriðja sinni eða ekki? Jú, Marín Laufey hefur unnið hvað síðustu 3 ár Marín Laufey Davidsdóttir já, hún var meitt núna aldrei. Já, eftir að hafa verið eitthvað keppa á Suðurlandi Hvað sérðu? Ætla að verið að því hún var að keppa eitthvað á Suðurlandi þarna rétt áður? Nei, ég veit það ekki. Ég heldur að hún alltaf er þarna í úrvastildinni í körfubolta líka. Og ég heldur að hún meist eitthvað þarna 3 viku fyrir og ég heldur að hún hefði bara rétt að skrifa meislum þegar mótið var. Og þá var tvísind að vera að fara að keppa kannski bara ennþá nýskrifa á meislum. Nákvæmlega. En hérna, eru margir að stunda glímu með þér þannig í bænum? Það rosalega misjönd, þetta kemur hérna, það fer bara, það ekki margir sem eru sem sagt, innfættir reykingar, sem ekki orðið það, fleila allir sem að, eða flestir sem að er að æfa og keppa eru starf út á landi og það eru alveg slatti af fólki sem er hérna, sem er sagt, aðflutt frá reyða fyrir því eða að norðan eitthvað sem að er á æfingum hérna en eins og segi það er ekki mikið að hérna uppöldum reykingum sem að keppa í dag eða æfa En hvernig er þið ennþá að kynna glímuna inn í grunnskólum? Já, ég held að það ég veit ekki nákvæmlega hver staðan því er sem, þannig að mér skilst að þú starf allá hún að farið eitthvað í einhver skóla og hverju ári Já Nú að koma sér fyrir hérna í stúdíunum hjá mér judó kappar hefurðu prófað judó? Já, ég hef fyrir að eftir judó hefði judó nokkur ár þetta mjög skemmtileg þrott það miklu opnari en það heldur en glíman mjög svona þröng takedown íþrott með judóið maður fæðum að upplifa miklu frelsi þar heldur maður gerir í hérna í glímunni en að móti kemur að þú færið
þú hefur ekki sömu þú finnur meira fyrir þessu aflinu og þyngdin í útónu heldur en fyrst mér að heldur en þú gerir í glímunni Já En hvað tekur núna við hjá þér eftir þetta? Einhver mót framundan? Ertu að fara ferðast eitthvað í sumar eða? Það rauninni hérna engin mót það hérna íslensmestra mót í hérna axlatökum sem verður núna í vor síðan mótaröð sem verður í Skotlandi í haust ég ekki búin að taka það til ákvörðu hvort ég verði henni eða ekki og en síðan Evrópumót í sardinísku fangbröðum eða Ítalíu sem verða í haust líka sem að sennilega ég fyrir á Já En hvernig með sunnlendingin okkar, Stefán Geirsson, hann ekkert að taka þátt í þessu íslenskimu á móti þér? Hann ekki múin að keppa síðust 2 árum Já Þannig að kannski búin að gefa stuð frá Já, hann búin að gefa stuð upp á þér? Já Já, hann hlýtur að koma ykkur tíma tilbaka á þig, eða ekki? Já, það væri fínt Já Ert þú orðið gamall í glímunu í dag? Já Ég veit ekki hvað maður kalla gamlan allan að ég svona sögulega séð þá var allan að þá ég það já ég hérna held að elsti Íslendingur sem hefur unnið 37 ára held ég Já og þú ert orðin hvað gamall? Ég verð 36 í sumar Já þannig að þú getur fara að slá enn eitt metið? Já ég þarf held ég að vinna tvisvar upp og til þess að ná því metið samt Eða, þú veist, það kannski ekki vinna næsta ári en ég myndi fyrir að vinna 2016 Þú hættir ekki til þú erum 50-ur? Já, ég heit það nú ekki En hvernig með þessa eldri sem hafa unnið undað þér, skellegum Nú hefur þeir eru ennþá eða ekki svona leika sér stundum að taka þátt eins og Ólafur Oddur formaður og Jú, þeir eru flestir af þeim eru samt æfa einhver ráði þannig að þegar ef þið keppa þá var það meira svona bara upp á gamanu held ég Já Og geta þær eitthvað ennþá? Já. Það náttúrulega þú veist, þú glemma ekki þó sem að maður læri einu svona hjóla þá glemma það ekki Nei Þeir áhuga saman sem við vilja byrja í glímu og eru kannski búsettir í Reykjavík hvernig best fyrir það að maður hátta kynnast þjóðar íþrótt Íslendinga Er þetta ekki skylda fyrir hvernig Íslendinga kunna glímu? Það var allan að nöðsvöld að kunna að vita hvað hann snýst allan að kannski það væri þú fættum að geta íþróttin ekkert fyrir allan til að en allan nöðsvöld að hafa allan að sé hann einu sinni Já, Pétur Eyþórsson þakka kærlega fyrir að gefa okkur tíma og hvetjum allan til þess að kíkja á glíma.is og fylgjast með starfsemi Glímusamband Íslands Takk kærlega Takk sem leis Já, Pétur Eyþórsson glímukóngur og við ætlum að fara núna yfir í YouTube eftir smástund fyrst aðeins að stöðu mála í leikjum kvöldsins Það einn leikur í körfunni það undanúrslit í Dóminusdeild Karla það Njarðvík og Grindavík sem eiga starfið og staðan 37-38 fyrir Grindavík þegar 4.5 mínútur eftir að þriðja leikhluta en þetta staðan í leikjunum við þannig allan að Grindavík Njarðvík sigraði fyrsta leikinn og svo sigraði Grindavík þannig að staðan var 1-2-1 fyrir Grindavík að staðan og Grindavík unnir í kvöld að mæta KR í úrslitum og ef þessi leikur fer þannig að Njarðvík unnur þá verður 8 leikur núna eftir 3 daga en í handboltaleikjum kvöldsins það náttúrulega loka umferð í Ólisteil Karla og staðan í leikjum kvöldsins þannig að Valur að vinna fram 12-11 og Akureyri HK stani þar 16-11 fyrir Akureyri IR FH stani þar 13-16 fyrir FH og Haukar IPF stani þar 13-11 fyrir Haukum og í ísokkinu heimsmeistaramóti kalla þar sem að Ísland að taka þátt í aðriðli annað deildar í Belgrad þar eru þeir að keppa móti Serbíu Ísland komst í 2-0 3-0 afsakið og en nú eru Serbarnir bara búin að jafna í 3-3 Þannig nú það Við fylgjumst að sjálfsögum við gangi mjóla alveg til lokar og svo einn leikur í lengjubikar kvenna aðdeild Það Stjarnan og Valur sem eigast við og staðan þar 1-0 fyrir stjörnunni þegar 62 mínútur liðnar að þeim leik Hér eftir smástund þá eru meistararnir Egill Blöndal og Þór Davíðsson sem eru gestir þáttarins hérna
Þannig að það ekki langt þegar að nú voru náttúrulega YouTube-mót helgina og ég ætla að fara að snöggvast að yppona þá eins og ég orða það Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli Hjá okkur færðu fyrst